Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala kita pada malam hari ini dikumpulkannya di majelis yang mubarak ini sama-sama membaca manaqib aulia Allah Subhanahu wa taala yang masyhur dikenal yaitu Datuk Kalampayan. Mudah-mudahan kehadiran kita di sini Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmatnya yang banyak, dimasukkannya kita sekalian di dalam golongan hamba-hambanya yang takwa, mendapat syafaatnya Rasulullah dan berkat waliullah dan masuk surga bi ghairi hisab. Amin Allahumma amin. Mula-mula dikarang daripada manaqib Datuk Kalampayan ini tahun 67. Waktu itu gubernur kita termasuk zuriat beliau almarhum Haji Abrani Sulaiman. Nukilan yang didapat pada waktu itu, orang-orang tua di kampung itu masih hidup. Di antaranya dinukil nang banyak itu daripada tulisan Tuan Guru Abdurrahman Siddiq Sapat. Lalu dibawa ke kandangan, diseleksi kembali oleh Tuan Guru Haji Abdullah Siddiq dan Tuan Guru Haji Abdus Somad. Beliau masih tua. Di dalam pagar ditasih kembali oleh Tuan Guru Tuha, Tuan Guru Haji Muhammad Arfan Qadhi. Susunan pada waktu itu belum begitu tepat. Lalu siapa nah ahlinya? Hidup pada waktu itu almarhum Tuan Guru Haji Saman Komplek. Ujar Sidin, kalau macam ini keadaan manaqib kita takutan salah, cariakan nang tatuha. Di antaranya ada seorang yang pernah masuk ke alam pamatun. Itu mendapat Pangeran Suryanata. Suryanata itu bukan orang Banjar, Sidin orang Maghrabi. Masuk di kerajaan di Jawa di zaman itu, di zaman Mojopahit. Dipinta oleh Mojopahit jadi raja pertama di negeri Banjar. Nah ini banyak tulisan itu bare jadi andak sini. Nang masuk pertama pada waktu itu dari Pidika almarhum Idwar Saleh. Ini nang mencatat. Lalu dibujurakan beberapa kali catatan menentukan kapan tahun-tahun itu berlaku sampai kelahiran Datuk Kalampayan. Menurut riwayat orang tua Bahari, di antara zuriat Datuk Kalampayan nang pernah ziarah ka kubur Sidin Abu Bakar Al-Hindi di Mindanao, Filipina. Waktu itu aku sempat terdapat Sidin, sempat mendapat Haji Abdus Somad. Sidin itu orang dalam pagar, bapak layaran ke Manado, lalu diam di Siau. Siau itu ada pulau, Karak Gorontalo. Di situ orangnya orang Nasara banyak. Aku nih jadi kayak pedagangan situ diinjami orang rumah.
orang Pak Haji wani aja kalian diam di situ. Itu rumah ada penunggunya, 2 kali penunggunya, biasanya kau tantang aja aku kada bisa rumah. Banyak pada itu aku lagi aku kada bisa rumah juga di sini. Badagang aku di situ. Dipadahkan orang di situ nagu anu Pak Haji ada kuburan tahutan. Tapi ulun gak tahu. Mulai di Siau itu ke Mindanao Filipina tuh 2 hari 2 malam bakal lotok. Ku datangi presiden tahutan dasar ada bebujuran. Siapa lagi sen kuburan? Kada tahu juga sih ini bak kuburan pada tuan kada tahu juga. Aku pendatang presiden. Takunakan lawan orang situ ternyata nang maharagu kuburan itu orang Nasara. Orang Kristen. Ini Pak Haji menurut seleksi kami sini ini sejarah ini orang Arab. Tapi keturunannya ada di Indonesia. Aku cari sekalinya batulis di mesan itu Abu Bakar Al-Hindi. Berarti ini orang India takunakan sekalinya kai oleh Datuk Kalampayan Abah Le Abdullah bulik sin ke Banjar takunakan nong tuha-tuha iya kuburannya situ sidin soronganan aja kubur situ. Jadi nang di gaya rumah tuh orang Nasara tapi orang Nasaranya baik, kuburannya diharaguakannya kada dibeherainya tak ada. Jadi salah satu daripada zuriat Syekh Arsad Banjar, Datuk Kalampayan si Dindi sih kok. Nang pernah kasih, nang lain nggak ada depan duduk, bapaan ke situ. Aku jadiin karena di Siau tuh berusaha. Alhamdulillah berhasil. Sidin bisi anak 14 sipong sarjana ke-14-nya. Bawarang lawan almarhum Hasbi As-Siddiqi. Kin bawarang Daru Hasbi bininya Nurul Zaman. Itu anak Sidin. Waktu Nurul Zaman datang ke Banjar, bemalam ada guru Zaini ke Kalampayan. Sedangkan Nurul Zaman itu di Jogja dikenal orang Blok M. Nggak ada mau ziarah. Tetap Sidin ziarah. Sampai aku bertakon apa jawab pian ziarah itu Jesiden terserah kita makan obat dan Jesiden obat membaikakan sirik jua sama aja namun nang ini jua Jesiden yang diurus sampai hari kiamat karmu tuntung. Kenapa? Ini takana Blok M nang pintar. Orangnya profesor doktor, dosen ulang di IAIN. Bini Sidin Nur Samsiah itu profesor doktor juga. Jadi bila orang kita Banjar nang hendak pasca sarjana di Kalijog nulung aku nih Sidin pertengahan aja. Inya orang umpat kada umpat juga. Bagus juga jarang pian nyata. Lamun macam ini aja Jesiden ziarah kada boleh nang kada boleh jangan ziarah aku hendak ziarah boleh ada bisa dalilnya silahkan ziarah. Jadi tetap kita itu Islam bersatu kada bapacah belah. Inya talami nang pintar inya bubuan kita belang kasih tuh haraya kadua bahari ada nang tadahulu ada nang tadudi almarhum Hasbi As-Siddiqi Sidin mulai 4 nang tadudi jarang kenapa Sidin ahli palak aku ya Sidin ada hitungan tersendiri nurut ilmu kok ikam menurut aku pada bebawaan nah nyaman aku tak tapi kurang belang harian itu kunci Sidin lawang aku isuk Sidin ada mengarang matla untuk Asia Tenggara. Orangnya ahli palak, ahli tulang hadis. Di belakang rumah Sidin itu ada masjid
aku empat sembahyang batentong menggawe siden nak aja kok apa abah orangnya barapekong sembahyang tadi gitu sini masjid sorong orang kalau sampai 20 bah baik kam empat aja kenapa maka baduaan pian aja gen dia kolon 4 jalan kedua aja Jumat musafir siden mazhab Malik jadi jisin aku berbeda mazhab nang aku pakai itu pribadiku Malik nang aku ajar akan Syafi'i sama Buya Maliki Makkah sini kan Al-Maliki pribadi siden mazhab Malik murid siden Syafi'i kada apa-apa siden jadi orang nang pintar banyak bisi ilmu itu inya kada mau sembarang hantuk nang sembarang hantuk ini orang nah hanya bisa bahasa peda siapa aja diantuknya jadi di sana rame aja dahulu pernah tokohnya meninggal Abdul Qahar Muzakir nya patuh doa orang abah waktu di Masumi sidin meninggal aku empat melawat hadirin janasin jangan bulikan dulu naikkan ke rumah babagi nasi bungkus makanan kalau pang ada nang begitu oh jangan dimakan ini makruh jangan dimakan ini haram kadada berataan makan apa udah lapar nah bagus bapidato pulang anak siden aku kadada meninggal harta anak yatim ini pribadiku 4.000 bungkus berbagi makanan orang naik di kubur sunyi aja ada apa orang mbak datang silahkan makan perut lapar pulang malam sampai kau ini di kota gede itu kalau ada orang mati bubuhannya itu bagi nasi alasannya orang lebih suka melawatnya kada makan kada disuruh makanlah pulang cuma nang ditinggalnya tahlil ditakuni belum ada dalil itu aja kada ada jadinya madakan tahlil bahaya kada ada juga ini orang pintar jadi kata mau bersoal nang setengah pintar nih nang lucur orang bersoalan terus maka pada masa itu di zaman peralihan Pangeran Suryanata sidin belum memeluk agama Islam almarhum Datuk Landak melampah di Pamatun sidin masih memakai aliran kajawen itu iya nang beban iling-iling itu masuk langsung Landak nang kedua dirubah sidin pulang dilajari sidin pulang mengaji mengambil pulang Suryanata Datuk Landak aliran tauhidnya wahdatul wujud lebih tinggi lagi masuk nang ketiga anyar pikih lalu Datuk Landak datang ke situ aku ini sih hendak belah masjid hendak mencari ulin nenggana-gana ulun injami jar Pangeran Suryanata pian kendaraan itu nambangaran macan putih dan macan putihnya sampai kau ini ada di Haragu barili arwah idam jadi jar arwah idam din napa Joko idam kam hendak hajar maharagu macan putih orang macan hirang gitu indah lagi nang putih ini bisa dini kamu mana disuruh aja ya orang membawakan duit aja ini nang diharagunya ini ampun Datuk Landak diberi Pamatun diharagu oleh Tuan Guru Haji Abdurrahman Siddiq Sapat Tuan Guru Abdurrahman Siddiq Sapat ini waliullah kan ya tahun kesah itu pang sidin banyak datang iya kada ada apa juga jadi jar guru Zeni aku sekali dini bisa dapat jar mbah napa guru maka aku sehat awak buka yo pang aku jadi ganal bandar ikam jadi napa disuruh mengerti ini nang mencari akan tihang karena Datuk Landaknya orangnya makrifat pada hulu
anyar memakai ilmu itu. Jadi ulin nang panjang 15 meter itu dipagot sidin nang kayak guling, bawa sidin turun jangan bubuhan Dayak sampat sidin jadi raja di Dayak itu sampai bulik lalu mendirikan masjid. Sidin ini nang tukang atur sejarah silsilah daripada Arsadiyah nang berhubungan lawan alam goib. Sidin nang paham lah menang kita umpat ke situ bahasa habat pas jadi king of jin. Ampun sidin kawa menunduk akan turunon idam. Waktu idam itu aku jadi idam di hendak mendapat guru baduit kada. Inya gawiannya idam tuh nangkap maling. Kayak apa aja maling saktinya dapatnya. Imbahnya dilihatnya patah, ambilnya benang, ikatnya, tangkap hidup-hidupnya, jangan dipukuli, menyerah. Jadi orang di Maharagun itu inya makanannya mudah aja sidin. Pada sediakan menyukupi andaki wadah makannya rupanya patung warung ya jinnya. Jadi idam aku ini dia termasuk mau uji lawan ilmu guru Zaini. Amun guru Zaini dinya wali mbari aku duit inya ditambilahan guru Zaini sok kumpul. Karena aku nih orang Banjar dan patuh jadi pondokan guring makalambu ambutur malam jadi idam jam 1 masuk kayak tangan dam duit apa nih idam buka siang 25 juta tinggal lonong bini 15 juta ini emaknya tinggal nambari makanya anak yatimnya banyak di sini anak yatim ini aku membawa puluh sampai ke sekumpul naik di rumah Sirajudin itu sepupunya situ Haji Asmawi guru mahadangi aja Baba salaman non guru dam cukup aja ka duit malam tadi bah di idam tak pekalaban rakot namun kurang damai bapadah lagi lah kada guru cukup aja ambil sidin ilmu ikam ini nah ini nang dibaca ini nang ditinggal amalkan 8 bulan insyaallah wasil tuntung idam amalkan bulan ya dalam marhum idamnya meninggal 8 bulan sidin bari kasamuaan mangikis nang bakas basahabat itu karena ilmu orang bahari. Waktu Datuk Kalampayan itu masih di Makkah, bahadam lawan sidin jin ya tadatu tuh kada betakon orang mana nyonang maka basekitar tah men 35 tahun tukang masak batapas kada betakon Datuk orang mana nyawa kada juga sampai ke Madinah datang pulang waktu majilon Syekh Salman kada menakuni juga Datuk. Waktu bulik nih harus ketahuan perahu nih keluar itu lok adan kada minto nah jadi dan tegar balik gue setiap Lampung jadi kita datang mingkute nyawa apa ulun jin guru makanya laut nih kan landau aja ulun kayak aja 4 sudah jadi nyawa makan tempat juga mulai ditolok adan itu pertama kali singgah di dalam sejarah itu Datuk Kalampayan di Thailand. Di Thailand itu ada suatu karamat kawan sidin guru sidin Abdurrahman bin Abdul Mubin. Aku pernah ziarah ke situ ada zuriatnya masjidnya ada pengajiannya ada lawan di situ sidin singgah ke rumah Daud Patani matinya di Taif Batatelon kuburan Abdullah bin Abbas ading sidin Qasam bin Abbas di Uzbekistan
Aku 2018 dulu lo ngebahaji ke Uzbekistan jarah itu. Kada meiti hidatuni siapa? Kenapa? Macam itu jadian aja umpat turun timuron babaiat lawan datu ulun wahai tuan guru maharaguakan kubah pian dan maharaguakan nang zuriat pian bila bakia ulun tulungi lalu ulun pat badam nompian menunggu kuburan pian iya itu datu. Makanya bahari apabila orang jarah itu kalampayan pina ganjil. Pernah aku dulu tunggu orang bawa radio ya aku mati aja radio piantuna itu malam Jumat orang bawa wirid anu kada aku jar katujo anu warta berita iya orang goringan sidin gurung ya besokan di bawah atang sidin mbah bangun panas telinga napa di atas ada orang nimbun api dandak sidin di bawah kayu jara isokarnya bulik aduh pada lagi. Lalu itu dia karena Datu Bedok ngaran siden Badakut Alminanya ini duduk di higa Ibnu Abbas waktu membaca hadis lawan Rasulullah. Jadi ini orang sahabat. Jadi kalau orang mengaji nang bujur paham malunya batapun sanad lon Datu Bedok mau sidin madahkan. Lalu bahari almarhum Abah Juki, abahnya Guru Jali, bekesah tetapun doa arwah ayah tahun orang mengerti soal kayak itu sidin somor kayak Pak Haji Seman aku nak mendapat tabarat kajuki aja ini melalui lampahan gagawain aja sidin tapi karena Tuhan sama Tuhan kan ada wiridnya aja sidin jadi jangan apa Abah Juki kok amalakan sidin datang imahnya datang tuh wahin rupanya karena parepen wahin sidin tulis sebelah mbah itu napa Abah Juki tobat mendekat hendak lagi undak ada waniju anak ajar maka nah dulu bapaknya bekionda jadi ya baju hendak bakanalan aja itu gen ya sidin makanya lambat tulik siup aku karena dimensi alam jin itu lawan alam kita walaupun kita sudah patuh mesti ada perubahan maka rata-rata nang orang bersahabat itu nah jin masuk ke jin itu baluman akhir umur itu mesti jantung mengharit dantoknya kayak itu orang yang bersahabatan itu tah jadi nang bersahabat tuh cocok mencari jinnya nang jangan nang kakak itu cari nang tanum jinnya ini kan jangan nang anom nang tuha jin ka tujuh lo nang anom namun nang tuha diparakakan lo nang tuha bini tuha mati kai sudah tuha dicariakan lo nang tuha nolema pas badu batok lamun dicari akan nang anu untuk dua tanah ibarat magnet non aki kan ada pertukaran nah jadi ada gunanya pak kurang bahari pula karena waktu Datu Kalampayan itu kawin paling akhir lawan Datu Guat itu diharago oleh Bajut ini bini paling tuha pasan Bajut ini abahnya lamun aku mati kawinnya aja Guat mati Bajut Guat umur 16 tahun Dato umur 91 kuricikan anak itu ulun bisa bahari belang kok ada almarhum Habib Husin Simberani lawan Guru Zaini lon arwah Saman Jalil bakar raut mulai di sidin umur sidin waktu itu 98 sudah bakar raut di sidin lun takone anak Habib cucu kah sekalinya cacuratan gitu beranak aja sampat beranak 5 ekong belum meninggal
Sidin meninggal 126. Masuk orang nang tatuha Habib Soleh itu kemanakanku mulai lagi halus ku mandi inya mati aku pulang mandi Sidin panjang umur. Jadi lamun nang tuha-tuha dikawinakan lonang anom iya kada ta salah tah. Takuni je nang tuha kae Sidin anu kae nini mati. Ulah pian orang kawinakan nang anom bah ya kae nauzubillah min zalik menolak. Lalu orang bahari almarhum Datu Jama Sungai Jingah mati bini Sidin kan kawin Datu Esah itu umur 16 dapat anak 2 ikung laki-laki 2 ikung mini-mini umur 90. Lamun kita umur 90 almarhum dengan hidupnya lagi dapat aja anak Habib Ahmad Al-Musawwar belum pernah bela ke situ pakarau diga Sidin mana menghadapi tamu bini Sidin kada keluar jadi anak nang halus tuh basusun diga Sidin ditakone cucu kah buyut kah sakanya anak racap setahun siku orang bahari Yanmar wah ini dumping tahan lagi dumping orang bahari dasar kuat bebujuran ngaran bisi anak tuh kuat jadi kita kada heran orang-orang yang di atas pada kita yaitu Datuk Kalampayan yang sudah tua bisi anak itu isyarat di dalam catatan almarhum Guru Mahmud Datuk Kalampayan itu 5 menit lagi maghrib tuntong majar di dalam pagar baluman maghrib ada di pacinan do ada bini Sidin nang anu wadah Datuk buat majar anu orang bari lu mana kah Sidin tak kada heran pang kita. Maka di dalam masa itu setelah Datuk Kalampayan sebelum lahir itu masuk Islam nang pertama itu raja nang ke-8 Pangeran Samudra yaitu Pangeran Suryansah. Sebelum Datuk lahir Islam itu sudah ada di Banjarnya ada cuma belum sempurna. Orang nyembelih ayam digapit di lawang mati dimakannya kada tahu arti besembelih karena bercampur lon Indo. Datangnya Datuk Kalampayan ini pembetulan. Sebab itu waktu Abdus Samad Palembang masuk ke Palembang ke Thailand membawa Islam surat Sidin Tunas masih ada lon arwah Guru Mahmud. Abdus Samad Palembang tuh berkirim surat minta bantuan Datuk Kalampayan karena Sidin perang lawan Thailand memasukkan Islam. Datuk Kalampayan menjawab, aku membetulkan syariat sampai hakikat. Satu goresan pena di dalam menuntut ilmu lebih baik daripada 1000 mati syahid. Kalau Sidin kada kawa membantu lalu membantu keuangan aja mengirim paun banyak ke Thailand membantu Syekh Abdus Samad Palembang. Syekh Abdus Samad Palembang meninggalnya di Thailand. Kubur Sidin di bawah pohon getah. Nang maharagunya orang Buddha, nang menjarahi orang Islam. Tapi orang Buddhanya menyala-nyala juanya di sapuinya kuburannya dipeliharanya cuma bila orang membacaan baka pinggirnya lain kada seagama cuma terkenal di Thailand tuh apabila ada hajat orang-orang Buddha itu nang bersangatan hajat ini mesti kasih itu dulu laporan tahu aja nyelon karamat kada ada juga Budanya nyawa sirik kada ada juga sirik terdahulu ya sudah. Maka pada zaman itu setelah Datuk Kalampayan ini lahir
Gana Abah Sidin ini tetap masih bermukim Sidin itu di Logabang, karena sebelum di Logabang Abah Datu itu tumbukan Banyu Nagara, karena negara waktu itu pusat perdagangan. Karena Sidin ini masuk di situ, ada bisi kebisaan Abdullah nih bisa bolah duit. Lalu kata kaciuman Belanda dibukahakan, iya kalau Gabang orang kedua nih menerima Sidin Arab dikawinakan orang lon Aminah Assagaf, dapat anak, iya Dato Kalampayan lon Zainal Abidin Mandul, Abdullah yo bisi di sana, Zainal Abidin yo mandul, jadi mbah dapat anak di ngarania Zainal Abidin mengambil barkat ngaranding sana. Jadi Dato Kalampayan itu berdua aja, Sidin nang beranakan, bini Dato Kalampayannya termasuk banyak, hanya orang bahari ngalimeh, mana alim, mana sugih, mana baik rupa, mana bini banyak. Nah itu untungnya kita wah ini pang sugih, wanilah bini banyak. Makanya jar guru Dano takwa, takutan bini Tuhan. Banyak aja orang sugih, kedua nih bini banyak. Nah, orang bahari biar kada sugih, wadah majar jauh. Salah satunya itu daripada zuriat Dato itu Dato Ali Junaid Berau. Di Malaysia ada bini, ada anak, ada cucu, sempat aku bermalam kampung Sidin Mukah, ada masjid ini Pak aja nang ampunnya orang Banjar, jago siapa Dato Ali Junaidi Al Banjari, diganya pondok pesantren ini Sidin di Barak Inggris melajari ilmu kebal, bulik sing ke Banjar. Di Makkah pun ada juga bisi bini, sikung bini dapat anak tukang hibur raja, jadi gawian anak Sidin itu tukang gambus, tukang hibur raja, Hasan Junaid. Tapi kada bisa bahasa kita, ading Hasan Junaid itu Abdul Ghani jenderal polisi Makkah, bini Sidin nang orang Iskandaria. Ini arwah Dato Ali itu di mana Sidin majar, bah gampang aja juga, ini majar kayak nah mereka gampang kawinakan dulu kai, nah gitu. Jadi kai juga datang majar bini dulu, anyar buan ya mah bini sudah lebih 40 isi bini itu termasuk zuriat nang Dato Kalampayan, banyak bini, banyak harta, banyak masa mengaji, duduk di higa guru 60 tahun, 15 tahun di Makkah, 15 tahun di Madinah, 30 tahun di Maghrabi, khususan ilmu batimpas. Kada sampat batimpas tak parang delelek Sidin jadi Banyu. Itu ilmu Sidin pernah jadi mufti di Banjarmasin mengganti Datu Jamaluddin. Diam Sidin di kampung Tatudung Basubarangan Sungai Jingah. Di situ baru Sidin dipinta oleh Raja Berau untuk jadi mufti. Jadi turun timurun di Berau itu nang alim tuh banyak zuriat Sidin. Dan di antara zuriat Sidin itu banyak yang jadi pejabat. Karena cucu Sidin pernah jadi Bupati Pemalang, lalu jadi Tugub. Sebab waktu Ganjar belang ke rumah tadi on takoni, ya kok aku ini pernah ada bisi keluarga jadi Tugub di kantor Gubernur Semarang, Dr. Muhammad Rifai. Iya Pak, saya kenal itu dari NU ya, nyejata keidam Bali. Lalunya pakai sah waktu ke rumah, saya ini Pak dan kerja di kantor Pemda ini mulai di bawah sampai jadi gubernur. Nah, jadi bujur-bujur orang apa orang nang pegawai
Di sini ya kok Pak Ganjar umum aja. Siapa anak belang silahkan aja. Aku pada melarang orang belang. Mbah datang napa aja. Ini bacakan doa. Itu aja jangan arwah nang jazuli dina siapapun nang datang odah kita minta doa doakan. Kadang nang dihukus pang. Mbah apa hajat? Ini nang mengabulkan kan Allah Ta'ala kan gitu pang. Munya kabul, alhamdulillah. Kada habul, habis bi. Ini ketinggalan-tinggalan. Makanya arwah tuan guru kan. Siapa aja yang datang, apa bar ini kan al-fatihah. Ini menyudahi Tuhan gua. Gitu. Hak kita hamba memintakan. Namanya baik aja do Allah Ta'ala, insya Allah jadi. Kadang ngalih gitu. Maka dengan perantaraan sultan pada waktu itu, sultan itu tur ke daerah, turun sampai ke Lugabang, melihat sultan ini betul sih di Batang. Lukisan anak siapa ini? Padahal kan orang itu anak Abdullah, mana abahnya, maukah hikam anak hikam aku bawa ke istana. Diberi izin oleh Abdullah, dia haragu di istana, dicariakan guru sambil nikung gurunya. Ada catatannya, diantaranya itu guru Sidin itu Datu Bangkala, ini Pangarun, dan Tangga Ulin ada di darat. Itu kuburan tuh di darat bahari, tanahnya rumbih lalu bakat tangah kampung. Guru Sidin juga masing-masing tugas, diantaranya Dato Aminullah Bagalar Dato Bargol itu khususan melajari Dato urusan silat bela diri dan karate. Jadi ampun Dato itu lengkap. Makanya salah satu zuriat daripada Dato itu Abu Suud, waktu Sidin itu datang haji singgah di Kedah. Di Kedah ini pelabuhan Sunyi, nyampun raja sih bawanya masuk di sini deh, tang haji tangkap orang. Jangan kada boleh ini raja. Aku udah tahu Jesiden, aku udah tang di Makkah, masuk antara buan Malaysia tiba kitab jujur kan lenang buan musuh. Nah pian masuk sini ujar raja pasti ada punya kebudayaan, mesti ada bisi tenaga dalam. Kada aja sih, aku datang di Makkah bebujuran orang datang mengaji tuan guru. Ada ingatakan biar bubuhan pengawal raja. Ada Sidin tinju. Tinju Sidin itu disusun besi sampai besi itu jadi banyu. Cariakan orang musuh paling gana. Pediam aja Sidin. Di pokok ya orang musuh penonton kada balawan tagana bubuhan nang empun kita nak nang dari Banjar itu anak piak Sidin dasar halus awak liatakan Sidin aja sampai muka nang ketiga tampar Sidin sekali tampar mati musuh. Panggil ya raja, Pika mesti tinggal aku kawinakan non cucuku, aku kada ada bisi cucu laki-laki untuk mengganti. Dikawini Sidin dapat anak Mas'ud. Sidin boleh ke negara, ada seorang di negara juga diam Sidin. Mas'ud nigana sampai jadi raja turun timurun menurunkan Husin Kadah nang mangarang kitab Miftahul Jannah. Itu sampai Raja Iskandar nang ada nih itu keturunan Sidin. Jadi keturunan Datuk Lampayan ini nang ulama banyak, nang pejabat banyak, nang jadi bupati aja berapa keturunan Sidin. Bupati Barabai Bahari yang pertama keturunan Sidin. Bupati Marabahan Ashadi Suryadi keturunan Sidin. Bupati pertama Ranto Haji Muhammad Nur keturunan Sidin. Gubernur Haji Abran keturunan Sidin.
karena doa Datuk Kalampayan zuriat nang di bawahku amunnya kada alim sugih atau pejabat itu doa dan nang maisi nang terbanyak nang aku harap ya siden keturunanku ini jadi ulama besar. Jadi kita kedaharan di mana-mana bada orang alim di itihi sekalinya keturunan Banjar mana keturunan Datuk Kalampayan. Nang zaman Orde Baru tah banyak nang pegawai istana tuh nang zuriat dan banyak pulang nang arwah Presiden Soeharto tembak turun ke kampung berdapat tuan guru Sidin Bahari arwah Presiden Soeharto tuh bilanya kapuntianak itu ada tuan guru Haji Abu Hanifah bin Haji Yusuf Segon. Haji Yusuf Segon ini Abah Sidin Tosin bading sanak lawan Abdus Somad Bakumpai anak Jamaluddin anak Datuk. Cuma Sidin ini babini di Borneo ada, babini di Pontianak ada, babini di kampung ada, babini di Thailand ada. Ini nangaran tuan guru ini mati kapayuan. Ya kalau maka anum-anum ini ini orang bahari kayak itu bawa tuha juga sudah dianumi numpat jawabanum ini umur 80 bini umur 75 bado batuk banget lagi. Maka pada suatu malam manakala Sultan sudah meminta lawan dato dipinta oleh Sultan Tamjid sampai itu Sultan Tahlilullah beberapa kali guru-guru Sidento manawajuh melajari tiap kali ditawajuh Datuk Kalampayan itu mesti guringnya sameter pada paguringan. Pernah aku bertakon guru Zaini guru aja kok kenapa orang bahari itu ada gugur lah mun pandangan kita ya Sidin. Nah coba ikan takoni ya Sidin. Aku tuh waktu bersubarangan rumah lawan Nini Salmah tuh bini terakhir tuan guru Sapat Sidin tuha pendere ini ya kok pian itu maharagu kai adalah keganjilan suatu nang ajaib di dalam pandangan Sidin karena Nini Salmah ini bini terakhir orang Banjar malemeh sapoku sakali lawan tuan guru Haji Muhammad Saleh Medot tuan guru oleh Pak Hanafi. Kenapa cuy kamu takon macam itu? Aku ini Jesiden kai ikam nih kawin dalam sehari itu 4. Aku Limbah Isa dinikahi. Jadi nang pertama itu Jesiden tumbas subuh begilan aku kena giliran Limbah Isa 4. Jadi kai ikam tuh sekali batasmiyah 4 10 kali batasmiyah 40 isi anak. Karena anak nih banyak kadang-kadang cing sembahyang Sidin takutan kalau tabawa nejes sembahyang di udara kok kesakan guru Zaini ini aja guru aja kok ulun takoni sembahyang di udara. Jadi anak tuh bersusun. Nah itu jar guru awalul masalik taraki dan tanazul. Berarti ada ilmunya kalau orang namun kita melihatnya ada karena jadi sampai nang sudah dadaraan dah bila minta duit jadi kaikam tuh ya datang anak ikam anak nang di mana kebanyakan 40 bisa datangnya nang kada bah duit anak nang di mana nang nomor berapa kan orang bahari ya kebanyakan kada usah itu nang sudah zaman Orde Baru itu paling akhir malimah
ding sanak almarhum Tuan Guru Haji Muhammad Toha nang di Sungai Jingah sidin penjulak nyaran ada ading sidin Haji Abdullah tahun 81 meninggal ulun sampat namune aku Jesiden cuy mulai di Periaman Padang hendak ke Padang kota sebuah gerbong anak cucu bini buyut dibak terakhir diam di Klender kalau nyalangi waktu Siden meninggal anak cucu buyut betahlil 400 kada bakiawan orang lagi kada ngali betahlil daripada Tuhan memberi berkat Datuk Kalampayan juga aja Siden nang alim nang baduit pedagang besar nang pintar dokter ahli bedah tulang ahli anak ahli saraf jadi jago kai resepnya badi mapa kenapa ikan metakon itu tabarat juga aja Siden jorang biar barat kayak lamun ada gurunya kira-kira kawaja nang penting ya Siden jangan kada kita itu guring lamun kada sembahyang 2 rakaat dan sembahyang witir anak tuh susun minta jadi orang nang berguna insyaallah jadi orang nang berguna pian pang jako banyak lah kayak ini kada 40 aja Siden di mana daerah pedagang babini itu orang bahari tapi orang bahari dimanapun babini sunyi ya inya hubungan bahari jauh lalu ini anyar handak aja paranggayang bercabut orang bahari sunyi makanya orang nang di bawah-bawah itu di dalam catatan Dato' Ali Junaid nang aku dapat di Malaysia ada ilmunya yang apa ini bawa yang Guru Muhammad tulak ini naulun dapat nah ini nang ko cari nang Jesiden baca bang barat nang dia malakan ini Jesiden jorang napa garang ini Jesiden ilmu Dato' Ali Junaid babi ini banyak akur kada bakalahian itu ilmu Sidin lain orang bahari ada juga aku bisi marina pembinian apa jongpen ilmu orang babini banyak nih kada bakal lahi lamun unda padakan non nyawanya kada kawa jong gawi Siden orang perlu ilmunya dulu dicatat sekalinya disembelihkan tambuna kok makan tambuna itu kan diberi makannya ada kalau barasnya entah nah itu jadi makan keempatnya kenapa aja orang perang pas bini unda sini keempatnya jadi tambuno kenapa aja kada kau ditalgur itu aja sini ilmunya cuma orangnya dasar nahap jadi mbak dilihat oleh orang ini babini banyak mesti ada tenang nahap bacaan tak cuma ada jawaban nang kada bahari arwah julak arpan tokan kodi Sidin waktu angahipur kawin non angah ilmi walinya julak arpan sepupu 2 kali paling akhir datang arwah angahipur ton dapat di mapak arpan anang ilmi begini bagus gitu Sidin anu datang pulang angah ilmi lon julak arpan dapat tahun kade kebijaksanaan guru pian aja aku kada purun lawan Haji Purnama di Siden karena waktu itu angah ilmi kawin bini anum lon Ibu Masliah imbah malam pertama guru masuk Siden kakindeh ditakar Sidin baneh semalaman baneh sudah banyak malam kedua turun pulang Sidin lantai dikesik Sidin kasihan ini sih dan jurakan bini anum anakan
diongkosi kasihan aku aja sih ini bakal rubut mulai awal kawin bujang sampai ini mesti jasidin ada perasaannya nang tagores ingin nang paham namun orang ini kawin bini pertama sarik bini pertama tambahi pulang loba banget sama arwah kayak Asari sidin itu kau sesorong angah anom sholat darussalam kawin non manor didatangkan sudah kita kayaknya aku tuha ikan masih sigar aku kawin kan iya datang besubarangan anjong kalau orang bahari datang bahari ke rumah nonor abah jabah ngapa nor ulun seorang minta banyu dobian nah kenapa jabah garing kah hati ulun ini nang kayak di kerukut bidawang 40 oh, wah mun bidawang 40 kayu aja raga kenapa kayak Asari ini maka sidin yang mendatangkan dikisik sidin lantai jadi kayak Asari duduk melihat rupanya siapa ketuhukan menginang nih betukukan kadingat lagi menyuap kemuntong lalu kulumannya tuh lari ke dahi jadi kayak Asari ini membuka kelambo awaknya nor ikan bapidara kan daripada sakitnya hati kan betutuk pulangnya bangsat kor ngajar los padong dah gitu tuh ada kan kalau ngalih ngaran hati nih ngalih tadi pak jadi mun ada orang nang begini kawa akor luar biasa ya pernah takon guru ini sambil begayaan bang minuman adalah guru yang ilmunya sebenarnya jisin ada aja waktu tolon Habib Abu Bakar jadi jara Bakar Ustaz adakah ilmunya ada jisin anu azimat tapi kawin dulu hanya diberi azimat jadi jar Habib azimatnya dulu ya kawin mbak apa jorong bib udah berani aku itu yang kan apa pian kadawani aku nih Habib hanya mendengar biniku nih aku hendak kawin masuk rumah sakit habis dokter meriksa kada ada penyakit jadi kayak ini aja dokter kita pian apa ada jadi aku bergaya aja hendak begini mambil barakat atau kelampayan tapi bagayaan kada jadi esok harinya boleh baik kadang alih kalau obatnya penyakitnya mintu juga dan pada kerajaan Sultan Tamjidillah memegang kekuasaan selama 33 tahun ibu kota pemerintahan kerajaan Banjar pindah di Karaton Martapura ini di Karaton Andakan Nyawa ini di Pasayangan Dalam Pasayangan Darat itu siapa yang pernah mengajar guru Yani nah situ itu kerajaan baru situ maka pada masa itu Sultan membiayai Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari untuk menuntut pengetahuan di Mekah dilihat si Jendako ini cerdas takutan kalau dibunuh Belanda lalu dikirim diulahkan perahu di Marokuin setahun setengah hanya tuntung panjang 45 lebar selawi isinya kada berpeko sidin aja khusus raja bule 40 aja kapal puga pulang biaya sultan tapi waktu Datu Bulik Sultan Tamjidnya meninggal Sultan Tahlilullah ading sidin nang mengegang kekuasaan pada waktu itu taatnya Datu Kalampayan dah lawan raja abah angkat Bapanda raja kaduan dimangkat mohana
Abah angkat benar aja daripada taadubannya Dato Kalampayan lawan Abah angkat, apalagi lawan paguruan. Sebab di dalam catatan Seseman Madani Dato Kalampayan mencatat akhlak guru mencatat akhlak siden bahuruk. Ada catatannya lawan Ar-Rajul Mahmud. Salah satu daripada karamatnya Dato Kalampayan mujar Seseman, aku melajari sidin itu malam hari kada pakai lampu lebih nyarak daripada lampu. Orang bahari bisi karamat. Maka pada waktu itu beliau disuruh menuntut ilmu. Berangkatlah dari Jakarta sampai ke Jeddah 18 bulan. 2 tahunan di laut, buliknya sebulan. 40 negara jin menjolakan paguruan. Lalu singgah di Sidin di Thailand, yaitu dapat lawan guru Sidin Abdurrahman bin Abdul Mubin. Bakubur di situ bakubah. Kotak kuning, Zurat Sidin. Ini ulama besar, ya keluar biasa ilmunya nih, kenapa kada bakubah? Begini Pak, ini tanah wakaf. Menurut Sabilal Muhtadin, tanah wakaf diulahi kubur, dikubahi, itu hukumnya haram. Boleh Bapak periksa dalam Sabila. Orang memakai Sabila, kita sini dipakai rujong lo Sabila bersih dan memari. Kita buka-buka. dilanggar bahari wadah aku di Malaysia setahun setengah bahari 4 begawi itu tuan lebih. Jadi mbah maghrib itu tazkir ya, yang tazkir nih napa sekali mulut diba tuntungnya buirit mulut diba asraka tuntung lalu membaca Sabila turun tuan lebih ya atau tuan pangulu tuntung Sabila itu Isa tuntung sama Isa makanan semuaan langgar kayak itu betuntung sama Isa makanan Jako di mana kalau duit nih itu jadinya ada suatu kas di majelis Islam untuk perayaan hari besar Islam gaji kaum nang petugas langgar lawan limbah maghrib sampai Isya itu makanan duitnya ambil di bank Islam itu zakat kelapa sawit. Jadi mennya orang ceramah banyak tuntung dijolong cek oleh panitia ambil sendiri di bank ya. Maka ini sekali ceramah tuh kira 40 jutaan. Zaman aku tuh di situ sepupu abang pawi sidin panitia bang kalau mau balik tuh berapa dikasih itu kalau uang di Indonesia juga sedang 5 juta naik haji udah kita waktu itu 3,5 juta aja sekali ceramah tuh 5 jutaan inya duit belabihan duit mangalilu banyak misi namun kita duit bertangkap lapas jua. Jadi semua masjid langgar tuh kada pernah minta di kampung. Ya kok di mana abang pawi sumbernya karenanya tabung haji itu berzakat. Jadi seluruh orang kampung itu sampai di kampung muka kotakun ulun takun ini oleh satu masyarakat situ di sini yang berzakat tuh di mana ngantar majelis Islam Pak aja paling susah orang di daerah kami ini bisi kalotok sebuah mencari iwak ke laut itu paling susah. Nang lainnya Bang ya kok oh nang lainnya itu orang berduit semuanya yang termasuk urusan mencari iwak aja kalau toknya menghitung ini paling nggak ada benar 200 juta harganya. Makmur negara orang ya kata dan dengar korupsi mun kita ujian korupsi cuma mencari Islam lawan kada Islam kali orang Islamnya kupiah putih orang Dayak kada Islam kupiah putih aja lo kali yang cari cuman tandanya bilanya nang Islamnya
kopiah putih nang kada Islam tuh ada sini salib. Nah itu mesti agama kaharingan, tapi negaranya bersih. Jadi orang situ imbah maghrib tasbih jalanan, ya orang apa sunyinya nih? Orang di masjid dilanggar imbah isa kan nanya nang bulikan nang makanan apa. Jadi antara isa maghrib itu orang berjalan kagak ada, kawainya matur. Namun kita imbah maghrib balalah banara lagi. Dan di zaman tahmidillah berpuasa selama 30 tahun. Pada masa ini Syekh Muhammad Arsyad sudah kembali ke tanah air. Lalu Sidin mendapat kabar abah-abah sudah matian. Bulik Sidin masih ditawar lagi oleh Syekh Salman Madani. Hakon aja kaikam lagi nah menambah masa bulik. Jadi jadato hadang dulu. Ulun batakon lawan guru ulun, batakon Sidin lawan Syekh Sulaiman Al-Kurdi. Itu orang Arab bangsa Kurdi. Lalu jar Syekh Sulaiman Kurdi, ini panggilan sudah pas antara ilmu ikam, amal ikam, lawan nang ikam tegar majar, imbah izin daripada Sulaiman Kurdi, anyar Sidin bulik. Karena waktu Sidin mengajilan Sulaiman Kurdi duduk di buncuk. Jadi aku bertakon nang tuha-tuha bahari di mana kedudukan datu itu di Madinah. Karena waktu saya mengaji di Madinah kan zaman itu ada masjid macam wah ini bang. Sekalinya di catatan arwah Yulak Mahmud Dato Kalampayan itu waktu mengaji di Makkah lawan Syekh Man Madani lawan Syekh Sulaiman Kurdi kadudukan Sidin malime di tihang Abu Lubabah ada kan di Madinah. Nah situ kesandaran Sidin waktu dilaporkan ini ada orang Banjar hendak mengaji ujar Syekh Saman anak buah ulun ya Syekh hendak mengaji lon pian. Jadi jar murid-murid Sidin kadusah gen lonton Syekh lon kakanakan aja cuma hajat lon pian. Syekh Sulaiman Kurdi menjawab tunggu dulu. Setelah beberapa hari dipanggil Syekh Saman mana orangnya? Nah orang Banjar nak maji, nah itu orangnya wajib aku lajari. Jadi jar Syekh Salman Madani kenapa Syekh setelah ikam bapadah lon aku hendak maandak orang Banjar nang maji doaku langsung Rasulullah datang itu nang cucuk dituyuki ilmu. Karena salah satu dari pada tulisan tangan Syekh Sulaiman Kurdi itu oleh tafsir Futuhatul Ilahiyah itu karya Sidin. Disuruh Sidin Dato Kalampayan mentasih mulai awal sampai akhir kadada keliru. Kiau Sidin, nah ini orang Banjar paling alim, paling halus awak. Makanya jubah Dato Kalampayan itu dipakai oleh Guru Zaini ngelin tuhut berarti endek Sidin tuh lawan tongkat Sidin tuh situ aja nah ada di rumah kok bas arwah kai julung Sidin dua abah arwah abah badi mana di tentara kan Sidin simpannya di rumah apa bahnya simpannya aja Sidin zaman tahun 50 diwapak oleh Hang Ilmi kan situ aja. Jadi mau dipingkutin itu awak Sidin pernah Guru Saman Jalil memakai baju gamis Sidin pas gantumit jadi kira awak Sidin kayak itu tak azimat itu kayu ilatung Yaman. Jadi umurnya kira-kira tuh 300 tahunan kada pernah jabu diwapak liang ilmi itu nang di bawah Sidin. Namun nang panjang nang klotok itu bukan datu bedok ampunnya itu yang bisa jadi ular. Dan salah satu daripada adab Dato Kalampayan mengaji lon guru kada pernah maitihi muha paguruan. Nah
tetap nunduk. Ini salah satu daripada adab kota kenakan non guru ini bari. Kenapa garang guru yang adab orang bahari, adab datuk kada mau meningadah berhadapan mesti betunduk. Itu ada arti dinagi sedih. Apabila seorang guru menyinariakan muridnya dengan cahaya batinnya, bila si muridnya itu tak angkat, ilmu ini cahayanya kada mau keluar, kada mau cemerlang. Apabila si murid itu tawadu tunduk, seluruh nang ada itu masuk. Nah itu hikmatnya aja sedih. Guru tuh mun bapandar mesti ada kitab. Bahkan ini sina lo aja sini mambe di laki sidin kan. Nah kitabnya baca ikamnya sidin. Batuntuk masukkan sidin pulang situ. Jadi aku kadang dustai ikam ya sidin. Kadang mau sidin bapandar sambat-sambat pintu aja. Mesti ada dalil dan kada catatan orang bahari teliti ya sidin. Maka di dalam tahun 1808 sampai 1825 Raja Banjar yang ke-17 Sultan Sulaiman pindah ke kerajaan di Karangintan. Sultan Sulaiman ini bisa ading Toha ini bisa anak Aminah, kawin Dato dapat Pangeran Ahmad, Pangeran Ahmad dapat Pangeran Muhammad, Pangeran Muhammad ini bisa ading Zeleha, kawin Kosasi dapat Datu Jamal songe jingah. Di antara Datu Muhammad Karamat Sidin nang pernah aku tak dapat almarhum Kai Pangulu Abah Leh Julak Mahmud. Aku ini sinjoy mengaji sudah tua lalu mantol dan aku awak lama lalu pangguring di bari sidin kurma banyalam sidin di bawah batang tamakan kurmanya itu esokare alim daripada orang bahari dah. Namun kita wah ini pang kurmanya mana nama ambil kadada. Maka setelah Kesultanan 17 tahun Sultan Syekh Muhammad Asad Al-Banjari zaman itu meninggal 6 Syawal. Kemudian raja diganti oleh Sultan Adam Al-Wasik Billah. Nah, Sultan Adam ini zuriatnya nang di Kalampayan ada. Karena Sultan Adam tuh bisa anak Abdurrahman tuh bisa anak Rom kawin lawan Datu Barahim dapat kayak Hamzah keturunan situ. Sultan ini sultan yang paling adil itu zaman lawan Pangeran Regen. Cuma Pangeran Regen ini pahlawan. Kalau di Tanggarong ya Aji, Sultan Aji itu sezaman. Maka Sultan Adam Al-Wasik Billah pusat pemerintahan pindah ke Karangintan, kemudian ke Martapura selama 32 tahun. Dalam tahun 1855 Pangeran Abdurrahman diangkat jadi Raja Muda, sedangkan Pangeran Hidayatullah diangkat jadi Mangkubumi. Mangkubumi itu maka ini sekeleda. Maka Raja yang ke-19 yaitu Pangeran Tamjidillah II berkuasa selama 2 tahun. Lalu karena penyakit sidin maka wah ini soko bangsa Karona bahkan narabah selalu mati. Maka raja yang ke-20 yaitu Kerajaan Banjar diproklamasikan 1860 oleh pemerintah Hindia Belanda lalu dihapus. Karena dihapusnya Kerajaan Banjar kadada meninggal arsip itu. Jadi Pangeran Heru Saleh itu mencari di mana arsip sidin itu nang terbanyak di Kerajaan Banjar ini arsip-arsip itu Kerajaan Kalua ya beban Ramli Gusti di Makkah Said Gusti itu terbanyak arsip. Ada kita nang di Matapurane terbanyak arsipnya hilang
karena emang yang kerajaan tuh kuat, serangnya Belanda buka, menetap serangnya Belanda buka lalu tambur. Maka dengan 1860 oleh pemerintah Hindia Belanda hapuslah kerajaan Banjar. Tatkala Syekh Muhammad Asad berada di tengah keluarga sultan, beliau diperlakukan sebagai anak kandung. Sebab itu mempunyai akhlak yang mulia dan kecerdasan yang luar biasa. Lalu di dalam catatan sultan, anakku ini kakasihku presiden, aku belum bapander, hatiku bagaretek, inya sudah tahu. Jadi belum mensekolah atau kasyaf sudah orang. Karena di bawah anamikung guru sidin nang melatih urusan dalam. Maka sampai di situ kemuliaan daripada datuk kita Syekh Muhammad Asad Al-Banjari nang dipelihara oleh sultan, dikirim oleh sultan ke Makkah, tiap tahun dikirimi paun sebelik pungguan. Paun dulu nih kasan mau ongkos kerajaan, datu pulang orangnya murah kan sampai setahun sebelik habis. Datang karena kekawanan seluruh dunia, maka kan julung sidin orangnya zuhud pada hulu. Maka oleh Sultan Tahlilullah, beliau itu sejak kecil sampai sidin hendak meninggal raja dianahakan ini kesan arsat hartan ini untuk berdakwah. Maka Sultan Tahlilullah ini sangat gembira dan menyaksikan kegairahan daripada Syekh Muhammad Asad Al-Banjari kada menisahi sidin sampai turun ke anak kacucu. Itulah setengah daripada riwayat Datuk kita Kalampayan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dengan kita membaca manaqib beliau ini, Allah senantiasa menurunkan rahmatnya yang banyak, dimasukkannya kita sekalian di dalam golongan hamba-hambanya yang takwa, mendapat syafaatnya Rasulullah, berkat waliullah, dan masuk surga bi ghairi hisab. Ala hadhihi niat al-fatihah. Maliki yaumiddin. Ya na'budu ya nasta'inu wa nastaghfiruka alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Doa aja. Doa aja. Doa selamat aja. Ada sambungannya. Apalagi acaranya aja harusnya. Kami ucapkan terima kasih kepada guru kita Kiai Haji Syaifuddin Zuhri yang telah membacakan manaqib Datuk Kalampayan. Mudah-mudahan apa yang disampaikan beliau kita mendapatkan ilmu untuk mengamalkan ibadah dalam kehidupan sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala.